بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Aytmaten, ass-agi ad kemmleɣ di tedwilt tis 13, taqsiṭ n Lislam, taqsiṭ n Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, amek almi i tekmel rrisala n Ṛebbi sebḥanu, amek almi i d aɣ-d-tewweḍ akka tura ar ɣur-neɣ. Ihi, wwḍeɣ-d abrid iɛeddan, nniɣ-d ɣef akkenni imeqqranen n Qurayc ikefren, walan ɣef akkenni wwḍen s abrid anida ulac tuffɣa, yugi Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ad yeqbel akk ayen i s-d-nnan, yugi ad ten-yagad, yugi ad yeḥbes ddeɛwa-ines. Nitni ɛerḍen i wakken ad ḥebsen ddeɛwa-agi, walakin Ṛebbi sebḥanu yettak-d daymen tiwwura sya u sya i wakken-nni ad tkemmel ddeɛwa-agi. Ɣas ma yella 7 snin ayagi tura, segmi yebda Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم iceggeɛ-it-id Ṛebbi, mazal ur d-tban ara kra n tafat, kra n tuffɣa, kra, yeɛni, ad d-isbanen ɣef akken Ṛebbi ad yenṣer Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ihi, akka i d ssunna n ddunit, ulac ayen i d-yettasen s sshala. Ṛebbi sebḥanu, lukan i s-yehwi ad amnen yakk Qurayc, ad amnen yakk lɣaci, walakin Ṛebbi sebḥanu s lḥikma-ines yebɣa i wakken-nni win ara yilin d lmumen, ara ikecmen ɣer lǧennet, ilaq ad yili d ṣṣadiq, ilaq ad yili d lmumen, ilaq ad yili iban-d liman-ines di tizi n ṭṭiq. Ihi akka, tewweḍ am akka d-nniɣ s andi ur d-tettali, Qurayc ɛezmen i wakken-nni ad nɣen Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Xulfen yakk leɛwayed-nsen, xulfen leɛwayed am akka d-nniɣ i smuqulen zik, smuqulen ayen yeɛnan nnif gar leɛruc, xulfen yakk lkarama-nsen, bɣan i wakken ad tɛeddin, ad nɣen Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Aba Ṭalib, ɛemmi-s n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yesla s wayagi, ihi yeɛzem i wakken-nni ad iwet ɣef mmi-s d gma-s, i wakken-nni ur t-id-yettaweḍ ara wayen n diri seg imeqqranen-agi n Qurayc. Ihi, d acu ara yexdem? Yessawel yakk i wigad i yellan n lɛerc-ines neɣ n lfamilya-ines, Banu Hacim yakk d Banu Maxzum, i wakken-nni ad bedden akk tayet ɣer tayet, i wakken ur d-yettaweḍ ara ayen n dir Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ihi wigad akk umi yessawel Aba Ṭaleb, rran-d awal, qeblen i wakken ad wten s tin n nnif ɣef mmi-s-agi n lfamilya-nsen, neɣ mmi-s-agi n lɛerc-nsen, Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Msefhamen, ama d win i yellan d lmumen, ama d win i yellan d lkafer, ɛezlen iman-nsen deg umkan umi qqaren Ciɛab Abi Ṭalib. Tesma d amkan, sɛan ixxamen dinna, ɛezlen ɣef lqum n Mekka, ɛezlen iman-nsen ɣer dinna, i wakken-nni ulac win ara d-yawḍen i wakken ad s-yexdem ccer i Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Asmi i xedmen ayagi, Qurayc ur teqqim ara kan daɣen-nni tṣubb ifassen-nsen, walakin xedmen ayen i bɣan ad xedmen akter. Nnan-as: "Ad neɛzel Banu Hacim. Ad neɛzel wigad ur bɣin ara ad aɣ-d-fken Muḥemmed i wakken ad ten-nneɣ, ihi ur nettaɣ ara fell-asen, ur sen-neznuzuy ara. Ad ten-neǧǧ i laẓ, ad mmten i laẓ. Ad d-taweḍ kra n sselɛa si berra, ad tt-naɣ i wakken ur tt-ttaɣen ara nitni, ur yettaweḍ ara d acu ara ččen. Ur nettaɣ tilawin-nsen, ur ttaɣen tilawin-nneɣ. Ulac nnesba gar-aneɣ. Banu Hacim ttwaɛezlen, uɣalen, yebda la ten-id-yettaweḍ ccer, yebda laẓ la d-ikeččem ar ɣur-sen, yebda, ihi ɛezmen i wakken-nni ad ten-ɛezlen, ur d-ttaɣen fell-asen, ur d asen-znuzuyen, ur d-zewǧen ɣur-sen, ur d asen-ttaken tilawin-nsen. Win i yesɛan kra n tmeṭṭut n Banu Hacim, ad tt-yebru i wakken-nni ad ttwaɛezlen alamma fkan-d Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tewweḍ teswiɛt almi laẓ yekcem ɣer Banu Hacim, uɣalen lluẓen, uɣalen ttwaɛezlen, lxuf, asemmiḍ, u daɣenni almi wwḍen arrac la ttsuɣun, ad tesleḍ i warrac si laẓ, tilawin, ihi tewweḍ yiwet n teswiɛt teṣɛeb aṭas. Ɣas akkenni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeṣber, ɣas akkenni, Abu Lahab i yellan sin warraw-is uɣen-t snat n yessi-s n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas ilaq ad asent-tebrum ad uɣalent, ad s-uɣalent. Ihi akka Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, netta akked Faṭima, akked snat n teqcicin nniḍen, akked tmeṭṭut-is Xadiǧa, akka akked lɛerc yakk n Banu Hacim, qqimen i laẓ, qqimen la tetten iferrawen n ttjur. Tewweḍ teswiɛt teṣɛeb aṭas fell-asen. Ɣas akkagi, llan wigad ɛla kulli ḥal i yettekcamen cwiṭ n lqut s tuffra i Banu Hacim, walakin ur ikeffi ara. Ihi, Qurayc d acu i texdem? Ɛelqen yiwet n lwatiqa, yiwet n twerqet, di Lkaɛba, ketben deg-s ayagi yerkel, ɣef wakken-nni yiwen ur d-ittaɣ fell-asen, yiwen ur d asen-yesnuzuy, yakk kra n lqawanin i yellan ad ḍurrent Banu Hacem, ketben-tent, ɛelqen-tent di Lkaɛba. Ayagi yeqqim 3 snin, 3 snin n ccedda tameqqrant. Si lɛam, seg useggas wis 7 almi d aseggas wis 10. Mbeɛd, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, asmi i yebɣa ad d-iferreǧ ɣef wayagi, ihi, llan kra si Qurayc i yellan iɣaḍ-iten lḥal ɣef wayagi, ɣas ma yella d lkuffar i llan, walakin ur zmiren ara ad d-neṭqen wigad i yellan, yeɛni sɛan lqewwa, sɛan awal, ɣelben wigad-agi i yellan iɣaḍ-iten lḥal, walakin ur bɣin ara ad d-beggnen. Ihi, gar wigad-agi i yebɣan i wakken-nni ad yekfu lḥiṣar-agi, i iɣaḍ lḥal ɣef ḍḍulm-agi, yiwen qqaren-as Abu Lbextari. Yemsefham netta d yiwen nniḍen qqaren-as Hicam ibnu Ɛemru, yakk d Lmuṭɛem ibnu Ɛadiy, yakk Zuhayr ibnu Umayya, yakk d Zumɛa ibnu Lasad, wigad-agi d ismawen d ikafriwen ɛla kulli ḥal, walakin ur bɣin ara ḍḍulm-agi, ur bɣin ara i wakken-nni ad ttwaɛezlen Banu Hacem, i wakken-nni ad qqimen warraw, warrac imecṭuḥen ur tetten ara, u nitni arraw-nsen ad ččen. Ihi, di teswiɛt am tagi, daɣenni Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas i ɛemmi-s Abu Ṭaleb, ini-as atan tawriqt-nni iɛelqen di Lkaɛba, atan yella d acu i tt-yeččan. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ur tt-iwala ara, ɛla xaṭer daxel Lkaɛba i tella. Ini-as atan yella kra ubeɛɛuc i d-iruḥen yečča-tt, ɛla xaṭer am akken teẓram, mačči d tawerqet am tewriqtin-agi-nneɣ, balak d lḥaǧa i yellan yexdem s uglim, s ufella n uglim i ketben di lweqt-nni. Ihi, iruḥ-d kra ubeɛɛuc yečča yakk tawerqet-nni, almi d-yeqqim ala bismika Allahum. Yeqqim-d ala yisem n Ṛebbi subḥanu deg-s. Ihi, asmi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeḥka-yas ayagi i ɛemmi-s Abu Ṭaleb, Abu Ṭaleb iruḥ-d ɣer Abu Jahl yakk d imeqqranen, yenna-yasen: atan mmi-s n gma ixebber-iyi-d s waya d uya. Ma yella nufa d ṣṣeḥ ayagi i d-yenna, ad nelli Lkaɛba, ad nwali d acu tawerqet-agi. Ma yella d ṣṣeḥ d acu i d-yenna mmi-s n gma, atan ad tekksem fell-aneɣ lḥiṣar-agi, atan d ṣṣeḥ ayen i d-yenna. Ma yella d lekdeb, ad wen-t-id-nefk i wakken ad t-tenɣem. Aba Ṭaleb yeẓra ɣef wakken-nni Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d ṣṣadeq, yeẓra ɣef wakken ur yeskiddib ara, yeẓra ɣef wakken d nnbi, ɣas ma yella ur yebɣi ara ad yamen, imi yebɣa ad yeṭṭef di leɛwayed n zik. Yenna-yasen ayagi ɣef wakken ma yella d lekdeb ayen i d-yenna, ur tufim ara belli yečča-tt ubeɛɛuc, ala isem n Ṛebbi i d-yeggran deg-s, atan ad wen-t-id-nefk, xedmet-as akken i wen-yehwa. Ihi asmi llin tawwurt, ddmen tawerqet-nni, ufan yeggra-d ala isem n Ṛebbi, yekkes yakk lqawanin n ḍḍulm, ččan-tt, yečča-tt ubeɛɛuc yakk lqawanin n ḍḍulm i yellan dinna. Ihi akka Abu Jahl, ɣas akken-nni yekfer, yenna-yasen wagi d ssiḥr d lmuḥal i wakken-nni ad neqbel ayagi. Walakin wigad-agi d-nniɣ, Abu Lbextari yakk d werbaɛ-agi i yellan yuɣ lḥal msefhamen gar-asen, yekker-d yiwen deg-sen, yenna-yas: "Ala, atan ilaq ad yekkes ḍḍulm-agi." Yekker-d wayeḍ, yenna-yas: "Ih, yesɛa lḥeqq wagi, ilaq ad yekkes." Yekker-d wis tlata-nni, yenna-d daɣen kif kif. Abu Jahl, ccɣel am akken ikcem-it ccek, yenna-yas: "هذا أمر دبر بالليل." Yenna-yas: "Ayagi, deg yiḍ i temsefhamem ɣef wayagi." Ihi akka i yekkes Ṛebbi sebḥanu, yekkes ḍḍulm ɣef Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yekkes, yefka-d Ṛebbi d acu yeččan tawerqet n ḍḍulm. Ihi akka, mi yewweḍ useggas-agi wis 10, am akka d-nniɣ, yekkes Ṛebbi lḥiṣar ɣef lmuminin, Aba Ṭaleb yeɛya. Iɛedda 80 sna di leɛmer-is, yebda yehlek, yewweḍ ɣer lehlak n lmut. Qurayc, asmi slan Aba Ṭaleb ɣef akken-nni qrib ad yemmet, ruḥen-d ar ɣur-s, ahat ad d-kksen, ahat ad d-awin kra n lebɣi-nsen sɣur Aba Ṭaleb. Ruḥen-d ar ɣur-s, nnan-as: "Ya Aba Ṭaleb, aql-ak tura tewwḍeḍ s ayenni i la nettwali, in-as i mmi-s n gma-k ad yeṭṭixer i wayen i d-yeqqar, netta ad yeṭṭef di ddin-is, nekkni ad neṭṭef di ddin-nneɣ, ur ɣ-d-yettaweḍ ara, ur t-nettaweḍ ara." Ɣas akka, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen: "Nekkini, init-d kan yiwen wawal, init-d la ilaha illa Llah, atan ad ken-yessali Ṛebbi ccan-nwen di ddunit yakk d laxira." Ihi nitni ugin ayagi. Uqbel ad yemmet Aba Ṭaleb, yebded Abu Jahl sennig uqerruy-is, ɛla xaṭer yugad mar ad yemmet, mar ad icehhed s Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mar ad d-yini ccahada n Lislam, mar ad yemmet ɣef ddin n Lislam. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ibeqqim sya, Abu Jahl iqqim-d sya. Yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: "Ya ɛam," yenna-yas, "قل كلمة أحاج لك بها عند الله." Yenna-yas: "Ini-d yiwen wawal, ad wteɣ fell-ak zdat Ṛebbi sebḥanu yawm lqiyama, ad k-id-iṣubi Ṛebbi sebḥanahu wa taɛala." Aba Ṭaleb yebɣa ad d-yini ayagi, Abu Jahl, syin lǧiha nniḍen, yeqqar-as: "Ya Aba Ṭaleb, على ملة عبد المطلب." Ini-as: "Mmet ɣef wayen i mmuten lejdud-ik, ɣef lmilla n Ɛebd Lmuṭalib." Ihi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-as-d sya, Abu Jahl yeqqar-as-d sya, almi i yekker ad yemmet, yessufeɣ ṛṛuḥ, yenna-d: "على ملة عبد المطلب." Yemmut u netta d lkafer. Ɣas akkenni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ini-as: "Meskud ur iyi-d-yugar Ṛebbi, ad ḍemɛeɣ, ad ḍelbeɣ Ṛebbi sebḥanu i wakken-nni ad ak-yeɣfer." Ṛebbi sebḥanu inzel-d yiwet n laya ɣef wayagi, yenna-d di Lqur'an: "إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء." Yenna-yas: "Ur tezmireḍ ara ad d-tehduḍ win i tḥemmleḍ, walakin d Ṛebbi i d-iheddun win i d as-yehwan." Lhidaya-agi sɣur Ṛebbi i d-tekk. Keččini tzemreḍ ad s-temleḍ abrid n lxir i yiwen. Tzemreḍ ad s-temleḍ abrid n ddin, am akka i yexdem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, walakin lhidaya n wul deg ufus n Ṛebbi sebḥanu i tella. Ihi akka yemmut Aba Ṭalib, win yettagaden Qurayc, win yetthabin Qurayc. Yemmut Aba Ṭalib, yeǧǧa-yas-d amkan d ilem i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yeḥzen fell-as Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam aṭas, imi yemmut ur d-yenni ara ccahada. Yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "ما نالت مني قريش شيئا أكرهه حتى مات أبو طالب." Ini-k leɛmer d i d-yewwiḍ wayen n dir si Qurayc almi i yemmut Aba Ṭalib. Ɣas ma yella yewweḍ-it-id wayen n dir, am akka d-nniɣ, ḥkiɣ-d ussan iɛeddan, walakin ur yewwiḍ ara am wayen i s-xedmen beɛd imi yemmut Aba Ṭalib. Ihi awal-agi yenna-t-id membeɛd Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Di lweqt am wagi, daɣenni i temmut Xadiǧa. Xadiǧa, tameṭṭut n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Snat n lmaṣaib i d-iḍran d Nnbi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg useggas-agi wis 10, semman-as lɛulama ɛam lḥuzn. D aseggas n leḥzen ɣef Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Aba Ṭaleb yekkat fell-as di berra, ma yella d Xadiǧa tettɛawan-it deg uxxam. Mi ara yili kra n lhemm, kra n wayen i d-yewwḍen n wayen n dir Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mi ara d-ikcem s axxam ad d-yaf Xadiǧa, d nettat i t-yettɛawanen, d nettat i s-itekksen leḥzen, i s-itekksen ccedda s wawalen yelhan, tesmektay-it-id s lqima-ines ɣur Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Xadiǧa, tameṭṭut i yellan taḥnint, taḥnint ɣer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tameṭṭut i yellan tettɛawan-it, tameṭṭut i yellan d nniɛma tameqqrant i s-d-yefka Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Tesɛa ṛṛay yelhan. Xadiǧa raḍiya Llahu ɛanha, iḥekku-d fell-as Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeqqar-d: "آمنت بي حين كفر بي الناس." D nettat i d tamezwarut i yumnen yis. "وصدقتني حين كذبني الناس." Yenna-yak tṣeddeq-iyi, tumen-iyi asmi lɣaci nnan-iyi-d teskaddbeḍ. "وأشركتني في مالها حين حرمني الناس." Tɛawen-iyi s cci-ines, s yedrimen-is, asmi i d iyi-ḥeṛṛmen wiyaḍ. Yefka-yi-d Ṛebbi dderya yid-s asmi ur t-sɛiɣ ara nekk d tlawin nniḍen. Xadiǧa raḍiya Llahu ɛanha, tameṭṭut i yellan tif akk tilawin n lqaɛa-agi. Yeqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "حسبك من نساء العالمين." Ini-k, nisa, tilawin yakk i yifen tilawin n ddunit seg wasmi tebda ddunit alamma tfuk, yenna-d ṛebɛa. Ṛebɛa n tlawin i yellan ifent akk tilawin n ddunit. Yenna-d Meryem bint Ɛimran, tamezwarut d Meryem bint Ɛimran, yemma-s n Ɛisa ɛalayhi ssalam. Umbeɛd yenna-d: "وخديجة بنت خويلد", tameṭṭut-is Xadiǧa raḍiya Llahu ɛanha. "وفاطمة بنت محمد", yelli-s Faṭima raḍiya Llahu ɛanha. Umbeɛd yenna-d: "وآسيا امرأة فرعون." Ini-k ṛebɛa n tlawin-agi kemmlent, sɛant leɛqel, wwḍent ɣer ddaraǧa tameqqrant ɣur Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ifḍel-itent-id Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ihi akka, mmuten sin n wigad i yettɛawanen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ṛebbi subḥanahu am akken yebɣa ad d-ibeggen i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef akken i lɛebd ilaq ad yettkel ɣef Ṛebbi, ɣef akken i lɛebd nniḍen ur yezmir ad k-yexdem acemma, ɣef akken ddeɛwa n ddin-agi ma yella tewweḍ, ma yella yenṣer Ṛebbi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, inṣer-it weḥd-s. D Ṛebbi subḥanahu i t-ineṣren weḥd-s. Yekkes-as Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yakk wigad i fi yezmer lḥal Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad yettkel fell-asen. Ihi lɛebd mi ara yettkel ɣef Ṛebbi subḥanahu, ad yekkes akk, ruḥen-as yakk wayen i fi yettkal di ddunit, ad yuɣal ad yesɛu lixlaṣ d ameqqran mi ara s-d-yegri ala Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Temmut Xadiǧa, am akka d-nniɣ, d nettat i d tigejdit tameqqrant, tɛawen-it aṭas, lewṣayef yelhan i tesɛa. Nettat, asmi i d-yers fell-as Ǧibril ass amezwaru, t-id-iceggeɛ Ṛebbi sebḥanu, ur yeẓri ara d acu ara yexdem. Yeffeɣ-it leɛqel. Yeǧɛel d ayen n dir ara t-id-yawḍen. D acu s-tenna Xadiǧa i yellan, am akka d-nniɣ, yextar-itt-id Ṛebbi sebḥanu, tesɛa leɛqel. Tenna-yas: "كلا، أبشر، والله لا يخزيك الله أبدا." Tenna-yas: "Ur ttaggad ara." Tenna-yas: "Atan d lxir i d-iteddun ar ɣur-k. D lmuḥal ad k-yexzu Ṛebbi sebḥanu. فوالله إنك لتصل الرحم." Tenna-yas: "Wallahi, keččini d win i yellan tḥemmleḍ idammen-ik. وتصدق الحديث, theddreḍ tidet. وتحمل الكل وتكسب المعدوم." Tettɛawaneḍ wigad ixuṣṣen. تقري الضيف, tettɛawaneḍ inebgawen. وتعين على نوائب الحق, tekkateḍ ɣef lḥeqq, ɣef lɛedl di ddunit. Xadiǧa tessen akk ayagi. Teẓra lewṣayef n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Mačči kan akka i t-textar i wakken-nni ad yili d argaz-is. Tesɛa lemɛamala yid-s uqbel n ttiǧara. Tessen laxlaq-ines. U Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم daɣen-nni yessen laxlaq n Ɛica, yessen d acu i teswa. Ihi akka, Xadiǧa رضي الله عنها teṣber yakk fell-as yakk ayagi. Teṣber, am akka d-nniɣ, 3 snin n laẓ yakk d leɛra yakk d usemmiḍ di cceɛb. Ṛebbi سبحانه وتعالى ixebber-aɣ-d fell-as. Ṛebbi سبحانه وتعالى isellem-d fell-as. Iceggeɛ-as-d Ǧibril عليه السلام i Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Deg yiwen n lḥadit yeḥka-yaɣ-t-id, الله أعلم, Abu Hurayra. Yeḥka-yaɣ-d lḥadit-agi, yenna-d: أتى جبريل صلى الله عليه وسلم فقال. Yusa-d Ǧibril ɣer Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: يا رسول الله، خديجة قد أتت معها إناء فيه إدام أو طعام أو شراب. Yenna-yas-d Ǧibril, yenna-yas: "Attaya Xadiǧa, atan tewwi-yak-d lqut. فإذا أتتك", yenna-yas-d, mi ara d-taweḍ ar ɣur-k, "فاقرأ عليها السلام من ربها." Yenna-yas: "Sellem fell-as", yenna-yas: "Atan Allah la d-ittsellim fell-am. ومني", u daɣen ssiweḍ-as sslam-iw nekkini. Ssiweḍ-as sslam n Allah, n Ṛebbi subḥanu, u ssiweḍ-as sslam-inu. Mbeɛd yenna-yas: "وبشرها ببيت في الجنة من قصب." Yenna-yas: "Beccer-itt. Ssiweḍ-as-d lexbar-agi yelhan ɣef wakken-nni ihegga-yas Ṛebbi axxam di lǧennet. لا صخب فيه ولا نصب." Ur yelli ara deg-s akk wayen n dir ara tt-id-yawḍen. Ihi akka Ṛebbi subḥanu ibeccer-itt-id s lǧennet mi tella tleḥḥu di ddunit-agi sufella lqaɛa. Ibeccer-itt-id s uxxam di lǧennet. Isellem-d fell-as Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Isellem-d fell-as Ṛṛasul n Ṛebbi subḥanu d Ǧibril i s-d-issawḍen lexbar i Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Temmut Xadiǧa mi tella di leɛmer-is 65 iseggasen. Tɛac 25 iseggasen nettat d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ur twala ara Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم asmi t-yenṣer Ṛebbi subḥanu, asmi t-id-yesban gar yiɛdawen-is. Walakin yewwi-tt Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ar ɣur-s, i wakken ad tt-yaf Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ihi akka i tfuk teqsiṭ n Xadiǧa رضي الله عنها. Aseggas-agi wis 10 d aseggas n lḥuzn. Mlalen-d aṭas n lmuṣayeb ɣef Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Twalam, ḥkiɣ-d 10 iseggasen n ddeɛwa n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, mazal ur d-tban ara tafat. Walakin ur tettɛeṭṭil ara ad d-tban tafat i Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Di tedwilt i d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, seg wasmi i teḍyeq fell-as di Makka, ulac sani yerr, mmuten wigad i t-yettɛawanen, hujren wigad ihujren, wigad i d-yeqqimen ur sɛin ara kra n lqewwa, yeḍmeɛ ma yella win ara yamnen yis di berra, i wakken ad yeffeɣ berra n Makka. Ad imuqel kra n temdint nniḍen, kra n taddart nniḍen, kra n win ara t-iɛawnen i wakken ad issiweḍ tabrat n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Di tedwilt i d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi, ad d-hedṛeɣ ɣef Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, sani i iṛuḥ, d acu n leǧwab i s-d-nnan wigad uɣer iṛuḥ i yellan zedɣen berra n Makka. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.